Molweni Bantwana. Ons gaan 'n speletjie speel, Yintoni Leo. So wanneer jy die geluid hoor, wil ek hê jy moet die woord in isiXhosa sê. Is julle reg? Ja! Yintoni Leo. Dis reg, Ingonyama. En wat van hierdie een? Yintoni Leo. Baie mooi. Inkau. En wat van hierdie een? Yintoni Leo. Baie mooi. Inyoka. En wat van hierdie een? Yintoni Leo. Dis reg, Indlovu. En wat van hierdie een? Yintoni Leo. Baie mooi, Ikati. En wat van hierdie een? Yintoni Leo. Dis reg, Inja. Dankie dat julle saam gespeel het. Ons sien julle volgende keer met 'n speletjie Yintoni Leo. Nisale kakukle.